payabak po kay kayungan, kaniting kapag masusyan, iabitala po ka rin kaya katamong panalangin, di makatuking intentions, para kin safe travel ng Ana Brown, ang timurin para ka rin kaladwa dari Domingo Senior, Aurora, Esther, Jose, Ludwig, 40 Days, Javier Senior, Adelia at Reynaldo. Makyapit ang bukin dalita pamuklat. Sobrang anak ng Diyos, ang sukay aking pula. Muling ibait niya Jesus. Manalangin ako, pasalamat king iba. Salamat po, ibait niya Jesus. Pastor King, marang
kayo tatakot. Masaya'y balita ko, biyait lang yan yung penging tala pagligtasyon. Sobrang hanap ng Diyos, nagsukay o king tulak. Huling ibait ya Jesus. Manalangin tamo, pasalamat king iba. Salamat po ibait ya Jesus. Salamat po ibait ya Jesus. Kilagiling ipam po ning anak, ang po ning banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ting pamakyago ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At keko ang timurin. maya pa habak po. Maya mayamak po amang. So, Pasko pa rin, the day after ng Paskong Atlong Ari o yung Epifania, pero abi pa po kayong mystery of the Christmas season. Niya patang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapa mo at pagkalungkutan, di nga gawatang kasalanan, at anya lang tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo ikeng salang saslag, karing at choking dalundom, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo ikeng mamatad ke kami, king kayarian ng Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo ikeng pakayap ke kami, king sablang sakit at kapanandaman, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pabren mong ingsala ning kekang ligaya, sunlagya karing kekeng pinagluban, at tayra na kami kekaba ning dalundong niting yatu. Ang kaking miraske king masdag ng ligaya ning alanganga mong karinan banwa. Itiadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo, ading banal na Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Nakirandam tapo king amano na ning Ginoo. Sulat San Juan. Kapatad, tatanggapan tamo ing nanumang adwan taking Diyos. Uling pamin kuantala rin kayang utos at daraptan tamo itang babiyatula kaya. Itiya ing kayang kautusan. Maniwala tamo kinlagyon ing kayang anak, Yesu Kristo, at mikakalugod tamo antimo ing inutos ng Kristo. Ing mamintu ka rin kautusan ng Diyos, manatiliya king Diyos, at ing Diyos naman, manatiliya kayo. At king kapoy may datanan ng Espiritu, pagkalub na kaya katamo, abalo tamo ing manatiliya ing Diyos kaya katamo. Pakamalan kong kakaluburan, yulangan paniwalan, ding sasabing at tsukarela ing Espiritu. Nune, subukan nyo lapamo, ban abaluyo, nung ibatsyag ng Diyos, ing Espiritong at tsukarela. Uling dakalaring lunto propetang etutu, kinyatu. Itiya ing batayan yu, nung nino ing panuknanganan ng Espiritu ng Diyos. Ing mibulalag, kingi Kristo, mi katawan niyang tao. Yo ing panuknanganan ng Espiritong ibat king Diyos. Dapat ibibulalag king Jesus ay mi katawan tao. Ene panuknanganan ng Espiritong ibat king Diyos. Ing Espiritu ning kasalang ng Kristo, yaing at tsukeya. May banggit na kaya kayo, king iti datang ya, at ngeni at tune keti king yato. Anak, king Diyos, kayo asawul yun nala, ring propetang eto tu.
Uling ing espiritong atyo kaya kayo, mayupayaya, kaya sa aking espiritong atyo karing makayato. Ila kinyato la, inyaman niya bila tungkol kinyato, at inyato pakiramdaman na la. Dapat itamu king Diyos tamu, ing ninumang kikilala king Diyos, makiramdam ya kaya katamu. Dapat ing ninumang king Diyos, eya makiramdam kaya katamu, makanyan muna mang akilala, ing pamiyaliwaning espiritu, ning katutuan, ilaning espiritu, ning kamalyan. Amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. sablang bansa ibiyakulang kaya kang mano, Sablang bansa, ibigay kulang kay kang mano. ngana naman ning aring pinili na, kakong iyapse utos ning Ginoo, inampunda ka king aldo iti, ikpamu ko manibat ngeni, manyawad ka at ibiyaku, sablang bansaman amana mo, pati na ring sikote ning yato, iyabe mo langan king bandi mo. Sablang bansa, ibigay kulang kay kang mano. Inya iko ngari, magpakabiyasa kayo, bingat ko ngan pamuntok ning yato, ing ginusuyuan niya't pitakutan, tumula ko at manigalgal, anak na kaya kayo lang suyuan, nung ali mimwaya, at mga tampos ko ngan, uling tutuyang may na mimwa, mapadadla ring sablang magsantong keya. Sablang bansa, ibigay kulang magkay kang mano. Parang alantaya po yung maya pabalita. Alleluia, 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 Alleluia. Ing balen ang makalukmok, king karulumduman, manakit siyang marabul asala, karingatsu king lilong ning kamatayan, ing metong asulu sunlagya. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kay ko ang timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kay ka o Ginoo. Kabuda balita ng Jesus, king Iwan sinukulde, may koyang papunta Galilea. Eya may natili Nazaret, nunemintaya, at menoknangan Kapernaum. Ing Kapernaum, metungyang balen, king bebe ning dagat-dagata ning Genesaret. King teritoryo ning Zebulun at Neftali. Ban matupad itang ulaning propeta Isayas. Labod ng Zebulun, labod ng Neftali. Banda king dayat malat, kangat baning Hordan. Galilea daring pagano. Ing balena makalugmok king karalamduman. Manakit siyang maragula sala. Karingatsu king lilong ning kamatayan. Ing metong asulu sinlagya. Manibad na kanita, may gumpisayang menaral ni Jesus. At ti kanining sasabyana, sisyan yulat painggulutan, din kaya kayong kasalanan. Ulinging pamagari ng Diyos, malapit na kaya kayo. Laganasa ning pintaran ni Jesus, sing mabilog a Galilea. Tinuruya karing karelang sinagoga, at penaral ning may pabalita, tungkol king pamagari ng Diyos. Pepakayapa nala naman ding tao, king miyaliwarang sakit at kapanandaman. Ing balita tungkol kaya mikalat, ang kaking mabilog ng labwad ning Syria. Nya ding tao, delaro kaya ring sablang makisakit, at ating miyaliwang kaligaligan. Ding ating demonyo, ding sosoning,
ading paralitiko. Pepa kayap nongan. Tukyan dereng tutong dakalataong may nibatan King Galilea, King Decapolis, King Jerusalem, King Judea, at King Distrito, lipat ng Jordan. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapulian keko, O Kristo, hirandan tapo king humilya. Maya pa morning, good morning po sa lahat ulit. Napapagod din yata yung mga microphone natin, na parang may sa bagay po, nababagsak yung iba eh. Na, ilang beses nababagsak. Ikaw ba naman ang bumagsak? Hindi ka ba iiba rin ng timpla? Na? Kaya ganito po yung mga sound system natin. No? Tinatamaan din. Kaya kailangan ng mga technicians. Kailangan ng mga magkukumpuni. Actually po kahapon, ito yung may diferensya. Pero nakumpuni na. At ngayon mas okay na. Pero yung isa parang may diferensya. Parang tayo. Nagkakaroon tayo ng diferensya. Lalo na po itong pandemic, iba-iba na nga ang binunga sa atin. Kahapon po sa isang bus dyan sa Manila, sa isang balita isang lalaki nakaaway yung konduktora at nagtapos sa yung istorya doon, sinabugan ng gas ng lalaki yung konduktora at sinunog, tapos binuhusan din nitong lalaki yung sarili ng gas, sinunog ang sarili. Kaya sabi, siguro napraning na rin yung lalaki. Baka may balak ng magpakamatay. Kaya lang naidamay pa yung konduktora. Ito ba'y bunga ng pinagdadaanan ngayon dahil sa pandemya? Hindi po alam, pero ganun ang pwedeng binubunga nitong pandemya. Mayroong mga napapraning, nasisiraan ng bait sa pagharap nito. Wala na yung mga nawawalan ng trabaho o kaya sa sobrang takot. Kaya kailangan nila ng technician sa nadidiskarte nilang buhay. At dito po sa ating ebanghelyo, sinimulan ng Panginoon ang kanyang ministry, right after na ikinulong daw si Juan Bautista. At ang paglalarawan sa kanya dito ay parang sa mga nakarang narinig na natin na si isang liwanag sa kadiliman. Kaya dito po yung mga dinadala sa kanya, mga maraming may kapansanan, may sakit, may karamdaman, parang larawan po ng mga taong nakalugmok sa kadiliman. Kaya napakapalad nitong lugar na ito kung saan inumpisa ng Panginoon ang kanyang ministry. Yung mga unang retaminunang mirampulayan may kinabang, yung mga unang nakinabang sa pangangaral at pagpapagaling ng Panginoon. Sa atin po ngayon, sa unang mga araw nitong 2021, yan din ang ating gawin, kung paano dito dinala sa Panginoon lahat ng mga may karamdam, may sakit, para sila'y pagalingin. Dalhin po natin ang lahat ng mga kapatid natin sa Panginoon na labis na naapektuhan itong pandemya. Hanggang ngayon po hindi tayo nauubusan ng pinagdarasal na tinatamaan ng COVID-19. At yung mga namamatayan dahil dito. At pagkatapos ngayon po lalong nagpapadagdag sa ating takot yung bagong variant na kahapon the other day, ng hating gabi, binan yung mga 21 countries na makapasok muna dito sa ating bansa para makaiwas dito sa mas lumalang sakit na virus
na madaling makahawa daw po. So tayong lahat po nakaratdag sa takot natin ito. Ang Panginoon, ang ilaw ng mundo, ang Panginoon ang nagbibigay ng kaginawahan, ng kapayapaan, ng katatagan. Sa simula pa rin po nitong bagong taon, lumapit tayo, siyang liwanag ng mundo na magtataboy dito sa nagpapadilim sa ating buhay. Ika nga po, hawak lang at kapit lang sa Panginoon. At umaasa tayong sa taong ito, baka sakali magtapos na po ang pandemya. Amen. Ngayon ating idulog sa nating mga kahilingan, tayo naman ang lumapit sa liwanag na sinilang sa mundo sa Panginoong Jesucristo. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, pasalan mo ring puso mi, king sala ng Kristo. Pasalan mo ring puso mi, king sala ng Kristo. Para king Santa Iglesia, ing pamipakit ng Jesus king yatu, ing kaya pa ng Kristo, sunlagsan ng masala kayo, ban ing sala na ayagyagnoring sablang tawo, king metong mong Diyos, manalangin taking Ginoo. Pasalan mo ring puso mi, king sala ng Kristo. Para karing sablang bansa, italakad no sana ning Ginoo, ing kayang pamagari baboro, ban mamulaklak ing ustisya, at sumulong ing kapayapan, manalangin taking Ginoo. Pasalan mo ring puso mi, king sala ng Kristo. Para karing bansang mabibiyeng alang kamalayan kang Kristo, at dalakad king alino ning kamalyan, ing sala ning ebanghelyo sunlagya sa karelo, ban makarakela naman, king manang makasadya para karing sablang tawo, manalangin taking Ginoo. Pasalan mo ring puso mi, king sala ng Kristo. Para kaya katangan, ing pamikasalang gagawan na, katang bayong Herodes, ang manatiling liligalig king Pungula Jesus, baywano sana ning Ginoo, ring kaya katang puso, ading puso ra ring liligalig king Santa Iglesia, manalangin taking Ginoo. Pasalan mo ring puso mi, king sala ng Kristo. Ngini po adwan tamin sarili tang kapagnasan. Ginoo, ikit miya, ingke kang batuin, at dinatangke king balemo. Akakit ming pungol, kambiyan ng Mariyang Induna. Papanatilya mesa ng mitatawang malablab at masala karike kaming puso, ingapi nitang tulang binyemo karing tawang mga biyasa. Uling mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Makiabitaan po, king pamagkanta, king pamagsadya ka rin ngayon. Silent night, holy night, all is calm, all is
its great at the sun, glories stream from heaven afar, heavenly hosts sing hallelujah. Rise, the Savior is born. Christ the Savior is born. Manalangin kay Pakamalang Kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapana sana ng Ginoo, tindahang karinggamat mo. King kapuri at kaligaya ng kayang lagyo. King kaya kataming kasaplala, king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming migdalang, tanggapan mo sa reting kekengain, kaniting makapagmula lang pamili bayan regalo. Iba't king sablang pigkalog mo kay kami. Darami la reting daon, ning kekang altar, king kekang altar, at kalibera, ipagkalib mo ing sarili mo kay kami. Itiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kay Kuan Timor, yat nayo rem puso yo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang lubos mayipaya, king adoyti, kang Kristong sulu, ning meto yato, pe pakilala me kay kami, ing alanganggang munikala mo, para king kaligtasan mi, balang miatdanan, king sala na, ring sablang bansa, ngining iligaya na sinlagya kay kami, binayo me, ing meto ketawan, king alanganggang ng larawan. Ulinita ka beri sablang koro, ring angeles karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa may paya, mitmuing banwa ting yato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Wala din daratang kilagyo ng Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, nulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lu, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, kaya pasalamat siya kaya ka. Pirason at binyene ka rin kayang disipulo, nga na tanggapan niyo iti kongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit, para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Cristo meteya, i Cristo sinulia, i Cristo datangya, Yang ini gaganakan mi ipa, ing kamatayin at pamanyabli ng mebiyan ng anak mo. Daraw mi kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban me ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganaka mula naman din kapatad ming Pepay Nawan at maninayang sabing miye, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganggap. Ban kaya ben ang Maria, ing Birhen ng Diyos, kamben ang San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurienda kat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahin tara pangabos at miyibok king balalan taro, nga tamang yening mangangas manalangin. Ipami, Chokabanwa, misambanyi lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, may paminto ning lub mo, ketisulit antibanwa, ing kakanan ni King Aldo, ibiye mo ke kami, King Aldo ngini, ampon ipatawad mo ke kami, ring sada mi ke ka, hanting pamamatawad mi, karing mi kasada ke kami, ngayon mo ke paisawaw kintokso, nanikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasawpan ing kekang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king o ginuming Jesucristo, asinabi karing kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kayong iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kay kaantimurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan kaya kaingan po. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan niya ito, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan niya ito, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan niya ito, ibigay mo kay kami ang kapayapan. Yung kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan niya ito, noon tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmeng amana mo, kumayap na ako.
Karin pong kaya sisimba ki live streaming. Si Claude tamo ban pa nga dyan, hindi patay spiritual ni pamakinabang. O Isus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ko, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ko, may git kin sablang bagi, at pag nasan ko, intanggapan da ko. Dapat pauli na ning pinandit, era kaya tanggap kin sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ko, bala mo wari at yung kakarin. At pakisametong king lubusan, yung sarili ko keko. Masanay pa yung tulad kapilan man, yung mikawani ko keko. Amen. Horatio Imperata, itamungan po. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit no, at may kamateno, karindakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mulo, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat no. Kambilan at ingatan mulo ring doktor, narsis at din sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambining beluan at masabal. Ipanalangin mi Lord ang miyawan no, kumayap na sanang malalagwa, ingatan mo lo, retang lilingap karelo. Pagkalam mo lang alangangang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayap din sabla, at ban makasawap kami, karetang at yuking pamangailangan. Ipaniga pumikeko, ing patuknangan mo no, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karintakot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabagye ang pong mag-ari kambe mo, king kametong aning banala Espiritu, Diyos manggaman king alananggo. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Sana pisawili, ing aklis mi keko, king kagulangan mi. Nunay bagkus mo kami ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kananwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldalan. San Rafael Arcangel, San Sebastian at San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsud, Santa Rita de Casia, San Agustin, patulan namin Santa Monica. Oy paning lugod at pakalulo, ipagkaloob mo sa King Ding Dieme, manalumpakan lang parati, King Upaya, niting banala misteryo. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. So bukas po, Martis na, gatpana po niya po yung kakatamang mesa. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kekon timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayari ng kakatang kapag masusyan, o metana, king lugod, at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Diyos. Pasko na, magsaya yato. Pasko na, may bait ka hindi mo. Pasko na, tumulay ang puso mo. May bait ka Jesus, hindi kakamay ang la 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 la. Ing Maria ang puro kami amay tingala, aral pa kasabi, ariyan ang gaya, kalame ang suman ang iyang pamagal, isa dyan tanala, karisam lang bisita, la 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 la
nagpapasalamat. Magandang araw, marami pong salamat. Merry Christmas ulit at Happy New Year.